Hello everyone. Today we study about conversation. Okay, យើងទៅមើលទាំងអស់គ្នាអឺ Q1 Q1 នេះមានន័យថា question 1តើអ្នកឈ្មោះអ្វី What is your name What is your name តើអ្នកឈ្មោះអ្វី What is តើ your name ឈ្មោះរបស់អ្នកគឺអ្វី What is your name ឈ្មោះរបស់ខ្ញុំគឺសុក My name is សុក My name is សុកឈ្មោះរបស់ខ្ញុំគឺសុក My name ឈ្មោះរបស់ខ្ញុំ is សុកគឺសុក My name is សុក Question 2តើអ្នកមកពីណា Where are you from Where are you from តើអ្នកមកពីណា Where are you from ខ្ញុំមកពីប្រទេសកម្ពុជា I am from Cambodia I am from Cambodia ខ្ញុំមកពីប្រទេសកម្ពុជា I am from ខ្ញុំមកពី Cambodia ប្រទេសកម្ពុជា I am from Cambodia I am from Cambodia Question 3តើអ្នកអាយុប៉ុន្មាន How old are you How old are you តើអ្នកអាយុប៉ុន្មាន How old អាយុប៉ុន្មាន Are you តើអ្នក How old are you តើអ្នកអាយុប៉ុន្មាន How old are you How old are you Answer 3ខ្ញុំអាយុ20ឆ្នាំ I am 20 years old I am 20 years old ខ្ញុំអាយុ20ឆ្នាំ I am ប្រែថាខ្ញុំ20 years old អាយុ20ឆ្នាំ I am 20 years old I am 20 years old Question 4តើអ្នកធ្វើអ្វី What do you do What do you do តើអ្នកធ្វើអ្វី What do តើអ្នក You do ធ្វើអ្វី What do you do What do you do Answer 4ខ្ញុំជាសិស្ស I am a student I am a student ខ្ញុំជាសិស្ស I am ប្រែថាខ្ញុំ student សិស្សឬមួយក៏និស្សិត I am a student I am a student Question 5តើអ្នករស់នៅឯណា Where do you live Where do you live តើអ្នករស់នៅឯណា Where ប្រែថាកន្លែងណាឬមួយក៏ឯណា Do you live អ្នករស់នៅ Where do you live Where do you live Answer 5ខ្ញុំរស់នៅទីក្រុងតូចមួយ I live in a small town I live in a small town ខ្ញុំរស់នៅទីក្រុងតូចមួយ I live ខ្ញុំរស់ in a small town នៅទីក្រុងតូចមួយ I live in a small town I live in a small town Question 6តើអ្នកចូលចិត្តធ្វើអ្វី What do you like to do What do you like to do តើអ្នកចូលចិត្តធ្វើអ្វី What តើ Do you like to do អ្នកចូលចិត្តធ្វើអ្វី What do you like to do What do you like to do Answer 6ខ្ញុំចូលចិត្តអានសៀវភៅ I like reading books I like reading books ខ្ញុំចូលចិត្តអានសៀវភៅ I like ខ្ញុំចូលចិត្ត reading books អានសៀវភៅ I like reading books I like reading books តើចំណង់ចំណូលចិត្តអ្នកគឺអ្វី What are your hobbies What are your hobbies តើចំណង់ចំណូលចិត្តរបស់អ្នកគឺអ្វី What are តើ your hobbies ចំណង់ចំណូលចិត្តរបស់អ្នក What
are your habits What are your habits ចំណូលចិត្តខ្ញុំគឺស្ដាប់តន្ត្រីឬមួយក៏ចំណង់ចំណូលចិត្តរបស់ខ្ញុំគឺស្ដាប់តន្ត្រី My hobby is listening to music My hobby is listening to music ចំណង់ចំណូលចិត្តខ្ញុំគឺស្ដាប់តន្ត្រី My hobbies ចំណង់ចំណូលចិត្តរបស់ខ្ញុំ listening to music គឺស្ដាប់តន្ត្រី My hobby is listening to music My hobby is listening to music Question 8តើអ្នករុះរាយទេ Are you friendly Are you friendly តើអ្នករុះរាយទេ Are you តើអ្នក friendly រុះរាយ Are you friendly Are you friendly Answer 8បាទឬមួយក៏ចាស់ខ្ញុំរុះរាយ Yes I am friendly Yes I am friendly បាទឬមួយក៏ចាស់ខ្ញុំរុះរាយ Yes Yes យើងប្រែថាបាទឬមួយក៏ចាស់ I am friendly ខ្ញុំរុះរាយ Yes I am friendly Yes I am friendly Question 9តើក្តីសុបិនរបស់អ្នកគឺអ្វី What is your dream What is your dream តើក្តីសុបិនរបស់អ្នកគឺអ្វី What is តើ your dream ក្តីសុបិនរបស់អ្នក What is your dream What is your dream Answer 9ក្តីសុបិនរបស់ខ្ញុំគឺចង់ជោគជ័យ My dream is to be successful My dream is to be successful ក្តីសុបិនរបស់ខ្ញុំគឺចង់ជោគជ័យ My dream ក្តីសុបិនរបស់ខ្ញុំ is to be successful គឺចង់ជោគជ័យ My dream is to be successful My dream is to be successful Question 10តើឥឡូវនេះអ្នកកំពុងធ្វើអ្វី What are you doing now What are you doing now តើឥឡូវនេះអ្នកកំពុងធ្វើអ្វី What are តើ you doing now អ្នកកំពុងធ្វើអ្វីឥឡូវនេះឬមួយក៏ឥឡូវនេះអ្នកកំពុងធ្វើអ្វី What are you doing now What are you doing now Answer 10ឥឡូវនេះខ្ញុំកំពុងរៀនឬមួយក៏ឥឡូវនេះខ្ញុំកំពុងសិក្សា Now I am studying Now I am studying ឥឡូវនេះខ្ញុំកំពុងរៀន Now ឥឡូវនេះ I am studying ខ្ញុំកំពុងរៀនឬមួយក៏ខ្ញុំកំពុងសិក្សា Now I am studying Question 11តើអ្នកចូលចិត្តភាសាអង់គ្លេសទេ Do you like English Do you like English តើអ្នកចូលចិត្តភាសាអង់គ្លេសទេ Do you like តើអ្នកចូលចិត្ត English ភាសាអង់គ្លេស Do you like English Do you like English Answer 11បាទឬមួយក៏ចាស់ខ្ញុំចូលចិត្តភាសាអង់គ្លេស Yes I like English Yes I like English បាទឬមួយក៏ចាស់ខ្ញុំចូលចិត្តភាសាអង់គ្លេស Yes បាទឬមួយក៏ចាស់ I like English ខ្ញុំចូលចិត្តភាសាអង់គ្លេស Yes I like English Question 12ហេតុអ្វីបានជាអ្នករៀនអង់គ្លេស Why do you learn English Why do you learn English ហេតុអ្វីបានជាអ្នករៀនអង់គ្លេស Why ហេតុអ្វី do you learn English បានជាអ្នករៀនភាសាអង់គ្លេសឬមួយក៏បានជាអ្នករៀនអង់គ្លេស Why do you learn English Answer 12ពីព្រោះវាសំខាន់ឬមួយក៏ពីព្រោះវាជាភាសាដែលសំខាន់ Because it is important Because it is important
ពីព្រោះវាសំខាន់ because ពីព្រោះ it is important វាសំខាន់ because it is important question 13តើគ្រួសារអ្នកយ៉ាងដូចម្ដេចអានេះយើងចង់សួរថាតើគ្រួសាររបស់អ្នកសុខសប្បាយយ៉ាងដូចម្ដេច How is your family How is your family How is យ៉ាងដូចម្ដេច your family គ្រួសារអ្នកឬគ្រួសាររបស់អ្នក How is your family answer 13គ្រួសារខ្ញុំសុខសប្បាយទេ My family is good My family is good គ្រួសារខ្ញុំសុខសប្បាយទេ My family គ្រួសារខ្ញុំឬមួយក៏គ្រួសាររបស់ខ្ញុំ is good សុខសប្បាយទេឬមួយក៏គ្រួសារខ្ញុំអត់មានបញ្ហាអីទេ My family is good question 14តើអ្នកចង់ក្លាយជាអ្វី What do you want to be What do you want to be តើអ្នកចង់ក្លាយជាអ្វី What អ្វីឬមួយក៏តើអ្វី Do you want to be អ្នកចង់ក្លាយជា What do you want to be answer 14ខ្ញុំចង់ក្លាយជាមនុស្សល្អ I want to be a good person I want to be a good person ខ្ញុំចង់ក្លាយជាមនុស្សល្អ I want to be ខ្ញុំចង់ក្លាយ good person មនុស្សល្អ I want to be a good person